Witam kochani. No, chciałabym wam powiedzieć właśnie ten filmik jest o tym, że właśnie jeżeli ktoś robi YouTube, to chyba like nie kosztuje, subskryb nie kosztuje. Mogliby sobie ludzie pomagać nawzajem. A jeżeli nie, to nie. Ja nikogo nie będę o to prosiła. Tak samo moje znajome właśnie się właśnie tym dziwił, że właśnie ktoś robi filmiki, nawet lajka nie da, nawet komentarz kosztuje, sub kosztuje. Na mnie to jest chore, bo każdy robi filmiki i właśnie ja kiedy widzę filmiki, czy to jest obcy człowiek, czy to jest, nie wiem, inny kraj, czy to jest, nie wiem, innego kraju, Polak, Słowak, nie wiem, innego kraju, to nie będę wymieniowała dalsze kraje, bo ja nie jestem rasistka, to ja polubię, bo na mnie to nie kosztuje. A jeżeli na kogoś to kosztuje, to nie musi. Nikt nikogo nie będzie o to prosił. Bo YouTube jest od tego, żeby ludzie sobie nawzajem chyba pomagali, ale jeżeli nikt nie będzie nikogo wspierał, to tak nie będzie. A zresztą ja nie mam do nikogo pretensji, bo ja YouTube robię dla siebie i dla moich dzieci. I czy ktoś polubi, czy posubskrybuje, jestem bardzo wdzięczna i nie będę to wymuszała. Ja tylko gadam, jaka jest prawda, że dla ludzi właśnie subskryb, komentarz, polubienie, właśnie like kosztuje chyba. A dla kogo to nie kosztuje. Właśnie taki świat ludzi się właśnie zgarną. Jak będę właśnie o tym gadała, że ludzie się bardzo zmienili na tym świecie. Ale to jest decyzja ludzi. Ja się nigdy nie zmienię. Czy będę mieć milion, czy będę mieć nie wiem ile miliard. Ja będę zawsze sobą. No i kochani, jestem bardzo wdzięczna za wszystkie lajki, polubienia i komentarze. Miłego dnia wam życzę, pozdrawiam. Pa!